Dweepa ku verse number 10. Hallelujah. 1 Samuel chapter 9 verse 1 to verse number 10. Andazi noma ndike ndathetha ngale message apha eMthatha. If ndike ndathetha ngayo ukhululeke, zawuthatha idetho namhlanje indlela ezawuthi iphume iphinde ibuye. Hallelujah. Ukhona umuntu ofunda apha ekhaya? 1 Samuel chapter number 9 verse 1 to verse 10. Sichampe ezinye verse siyothi verse number 20 to 27. Jesus. Cela nje indlebe bazalwane. Incwadi kaSamuel wokuqala chapter 9 verse 1. Isihloko ndaba sithi ukuhlangana kukaSawule noSamuel. Verse 1. Kwakukho indoda yakwaBenjamin igama linguKishe, unyana kaAbiyeli, unyana kaTserore, unyana kaBherokati. Kahle ke sisi. Abundifundelayo bayazi ukuthi akubelanga bashaye one way. Fana umuntu afunde andiphe ithuba ndihambe emva kwakhe, abethe emva kwakhe, abethe ndibethe emva. Wena uhamba one way, kwakukho ichaza uhambe ube ne-commas, ube nantontoni. Andithi uyabona lona ndizokwazi because apha ininzi labantu bathetha isiXhosa, so isiXhosa sami asikho ke perfect mntana, so iyayifuna ke into ukuthi xa undiphe i-break in between. Hallelujah. Asihambe ke verse number 1. Verse number 1. Away. Kwakukho indoda yakwaBenjamin. Nanso kuyayifa kufunda kamandi ke manje. Kwakukho indoda yakwaBenjamin. Igama lalinguKishe, Gama lale ndoda kwakungukishe, unyana kaAbiyeli, unyana kaAbiyeli, unyana kaTserore, unyana kaTserore, unyana kaBherokati, unyana kaBelfati, unyana kaAfiya, unyana kaAfiya, unyana womBenjamin, unyana kaBenjamin. indoda esisityebi. Indoda le ndoda ke yayisityebi, le ndoda yakwaBenjamin. Yayinonyana ogama linguSawule. Le ndoda ke okuthiwa ngukishe yayinonyana, igama lonyana wayo kwakunguSawule. Umfo omtsha. Umfo omtsha nje, ngamanye amagama, he was a young man. Omhle. Waye handsome, waye mhle. Ebekungekho umfo phakathi konyana bakaSirayeli umhle kunaye. Ufuna uyibambe lento, kwakungekho khawuphinde. Ebekungekho umfo phakathi konyana bakaSirayeli umhle kunaye. Ebekungekho umfo kubonyana bakwaIsrayeli omhle kunaye. Ethabathela emagxeni akhe anyuse. Athabathela emagxeni akhe anyuse. Ubemde kubantu bonke. Umahluko ke phakathi kwakhe noCharles yilo. Kodwa zonke zibaliwe zizo. Andazi noma ndiyevakala apha eMthatha na. Umahluko phakathi kwaCharles noSaul ukuthi ke yena ubemde, Jesus. aphakamile, kodwa zonke ezinye zibaliwe ziyafana. Hayi bo, bakhona abantu eMthatha, Amen. bakhona abantu eMthatha namhlanje ebusuku. Jesus. Buya wena sisi sihambe, because khona apha siya khona mntana. Ke kaloku Kishe uyise kaSawule. Ya. Hamba. Okay. Walahlekelwa zimazi zakhe zama esile.
ke ukise Uyise. Longutata kaSawuli. Longutata Longutata kaSawuli. Yes Lord. Walahlekelwa zimazi zakhe zama-esili. Walahlekelwa zintoni? Zimazi zakhe zama-esili. Zimazi zakhe Zama-esili. zama-esili. Kwalahleka i-esili. Zalotata. Zanyamalala. Wathukisha kuSawule unyana wakhe. Wathi lo tata usisitshebe wathetha nonyana wakhe uSawuli. Wathi nyana Khawuthabathe omnye kubafana ahambe nawe. khawuthabathe omnye kobani Kubafana ahambe nawe. hayi Us- khawuthathe khawume sibe SiXhosa ayingondikhoya Jesus. ndifuna la version yakandikhoya isiXhosa esithethe ngondikhoya bekufanele ithi ngesizulu ithi uSawuli uKhishi wathi kwindodana yakhe uSawuli thatha omnye wezisebenzi Jesus. uhambe naye niyofuna iesile ezilahlekile hayi omnye wabafana Yes Lord. asitsho kamande eso siXhosa Ndiyakwazi usifundisa isiZulu tata. ithini mama Khawuthabathe omnye kubalindi. awufaki nayo noma ingathi incamncam kodwa ingcono le ethi abalindi kunalena ethi omnye wabafana kaloku uSawuli wayengahambi nomfana wayehamba notata okhulile osisebenzi ntoni isebenzi yewe i70 ntoni esiXhosa isixaka ndifunelo wathi thatha esinye sezixaka Jesus. uhambe naso niyofuna iesile zilahlekile asihambe mntwana sawufika Wacanda kwele ntaba lakwa-Efrayimu. wakhuphuka waqabela izintaba zakwa-Efrayimi Wacanda nasezweni laseShalisha. waya naseshalisha kuyafunwa Abazifumana. abazifumana Wacanda nasezweni laseShahalimu. wafika nasezweni laseshakalimi Azabakho. kange bazifumane nalapho Wacanda nasezweni lakwaBenjamini. yo hayi zafunwe madoda iesile wafika nasezweni lakwaBenjamini Abazifumana. kange bazifumana Bakufika ezweni lakwaTsufi. bafika ezweni lase-Ufi uSawule wathi kumfana obenaye. wathi uyandiphazamisa lento yalo mfana wathi uSawule kusixaka abenaso Hamba sibuye. Hleze ubawo azincame imazi zama-esile. wathi mntu mamela tata asigoduke ngoku Jesus. siphindele umva siphindele ekhaya kaloku sihambile kukho apho singafunanga khona sifune kuyo yonke indawo iesila sizifumane wathi tata kasijike kaloku tata emva ekhaya ukhathazekile akasakhathazekanga ngeesile ezilahlekile Yeah. salakhathazeke ngathi ukuba sithini ukungabuyi Jesus. utata akasakhathazekanga ngeesile utata ukhathazeke ngathi Yeah. uyayi-aseptha into yokuba iesili zakhe zilahlekile kodwa leyo kuba kulahleke thina sozayi-aseptha Oh Jesus. Thixo ndingathetha apha emthatha na kulahleke iesili Yeah.
uyakwazi ukulahleka iesi kulahleke nabantu. Hayi Jesus. Asilahlekile umuntu akangasuhlahleka. Jesus. Asijike tata. Yeah. Sathi sitaka mamela Saul asikwazi ujika siphindele umva Yebo. singayifumananga into Jesus. esizele apha. Yeah. Wathi uSaul tata utata mapakhona uyalila angasiboni akasakhathazekanga ngeesile kodwa ukhathazeke ngayo. Oh, Jesus. Utata uyalila pakhona. Oh, Nkosi yami. Wathi lo mntu hamba naye, wathi lo tata esisiqala, wathi mamela Sawuli asikwazi uphindela umva singayifumananga into esizele apha. Jesus. Wathi tata ndiyacela asigoduke siphindele umva. Wathi soze Sawuli siphindele umva singayifumananga into esize ngayo. Hallelujah. Iyafunwa into Jesus. ebeyilahlekile ide ifumaneke. Nkosi yami. Oh, hallelujah. Jesus. Ayibo hallelujah. Hallelujah. Awuthi ntumelwano umxelela uthi mmelwane suyeka ungakayifumani into Jesus. oyizele apha. Suyeka ungakayifumani into Hallelujah. eyakuletha apha. Thank you, Jesus. Suyeka. Yebo. Jesus. Excuse number one. Excuse number one. Uthi uSawuli mamela utata akasakhathazekanga ngeesi ukhathazeke ngathi. Wathi lo tata mamela Sawuli asikwazi kaloku siphume ekhaya sathi siyofuna iesi ezilahlekile. Xa sijika siphindele umva siyawuthina uphindele umva singayifumana. Siyawuthina uphindele umva singayifumananga esizele apha. Ndingathetha namhlanje Jesus. ndingathetha apha kule ndawo na. Hallelujah. Akujikwa Jesus. akubuyela umva Yebo. into umntu ezengayo Engayifumenanga. uyahlala ngisho ingasafumaneki. Jesus. Uyahlala ude uyifumane. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hosanna. To the highest. Hosanna. Hosanna to the King. Hosanna. Hosanna Hosanna. to the akujikwa umntu angakayifumani into ayizele nometha kungaphela Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Hlalani phansi bazalwane, hlalani phansi. Hlalani phansi bazalwane. Hlalani phansi. Oh, Thixo sisize. Sihamba nabantu bathi xa bangafumani into baphindele umva. Kanti Jesus. into kaThixo iyalindwa. Apha kuYesu kuyalindwa. Kodwa ukulinda kwethu akusize sizayifumana le esiyilindile. Hallelujah. Kasijike. Wathi tata ndiyacela kasijike. Utata mapha khona
nathi ingxaki sekuphele 3 days sifunda. Kaninzi xa sifunda esi scripture abantu bathatha ngathi lento yinto eyenzeka 1 day. Yeah. Balahleki esile 1 day, the following days afumaneka. No, Jesus. it took 3 days. Siva ngumprofeti, siva ngomntu kaThixo, sekasixelela. Asiyazi iBhayibhile alivezi into, Yeah. kodwa umprofeti uyayiveza. Jesus. Asihambe sithi Wathi ke yena kuye, uyabona ke kulomzi kukho umuntu kaThixo. khawulalela umebani iyaqala ke inkathazo. Iyaqala ke inkathazo. Jesus. Iqala inkathazo mkhulu. Le ndifuna wonke umuntu nomuntu obethi andikamuva lo tata okwaqalile andikamuva bo uyaphi uthini into. Ndicela kule uthi indlela uthi uyimamelisise kakuhle. Uthi lo tata yeSawuli nyana apha kule ndawo esikuyo yaseSufi kukho umuntu kaThixo apha. Ngumntu ozukileyo. Uthi lo muntu ngumuntu ozukileyo. Konke akuthethayo kuyenzeka ngenene. Nayi nguyandibulala ke yandigqiba le. Jesus. Yandigqiba le. Amen. Uthi yonke ayithethayo hayi ezinye azithetha, yonke ayithethayo iyenzeka ivele ibe njalo. Nkosi yami. In other words, lo muntu kaThixo nezi esile zilahlekile xa singadibana naye uzasixelela into ukuba iphi into. Yeah. Athi make siye khona ke mhlawumbi angasibonisa indlela yethu esohamba ngayo. Wathi uSawule utata mukhathazekile. Kaloku ndingunyana wesityebi. Andiqhelanga into yoba kuphela 3 days ningekho ekhaya. Ndiyagoduka mna ndiphindela umva. Wathi lo tata nyana sugoduka suphela umoya. Ikhona into apha kule ndawo sifune zonke indawo. Yeah. Kodwa kule ndawo esikuyo if siyajika siyagoduka siphindela umva. Okungenani ake sigqithe phambi muntu kaThixo. Zonke ezinye indawo khange bafune umuntu kaThixo. Yeah. Bakhuphuka besihla Jesus. bangafumani kwanto. Jesus. Kodwa xa befika eSufi Jesus. uthi lo muntu kaThixo Jesus. asikwazi uphindela umva. Jesus. Singayifumananga into esizele. Kwangathi lo moya ungangena kubazalwane basemthatha baphindela umva ndingayifumananga. Endizele apha namhlanje busuku kunento Thixo ayilethile emthatha. Oh Jesus. Kunento Thixo ayilethile engangelizwe. Jesus. Hayi, imimoya iyanyakaza. Thank you, Jesus. Ngemimoya. Ngemimoya waya umoya ngcwele. Imimoya ngemimoya waya umoya ngcwele. Imimoya ngemimoya waya umoya ngcwele. Jesus. Yakugqiba ngoku thina namhlanje uzawuthatha imizuzu embalwa. Imali bazona ndiyabuya. Jesus. Jesus. Hey, andikaze ndiyibone mina into yomntu obika
akugodukwa kufanele kufumaneke umuntu ozasixelela Jesus. asikwazi ukugoduka singayifumananga esize ngayo Yeah. indaba ilapho asikwazi ukugoduka singayifumananga esize ngayo Jesus. wathi egqibeleni Wathi uSawule kwisicaka eso, uyabona sihamba nje siyakumnika ntoni na umuntu lowo. mamela eyokuqala uthe uSawule tata kasigoduke siphinde lumve Jesus. utata akakho right xa ngasiboni imbokolo i-SMS lathi utata kasanamsebenzi nayo ingxaki manje utata uwalide ngathi Jesus. wathi kulo muntu kathixo asizuhamba awuthixo Yes, yeah. wathi asizuhamba singayifumananga esize Yeah. wa-insista usala ukuba akugodukwe and lo muntu insista ukuba kugodukwe kujikwe kuphindelwe emuva indaba ingani Hallelujah. Oh, because usathane uyabazi abantu indaba engabo Jesus. akuhlushwa noma ngabe ngubani Yeah. kodwa kuhlushwa abantu into engabo Tsu. Jesus. hayi bazalwa kuhlushwa abantu into engabo wathi lo muntu Saul asizugoduka sizuphindele emva singayifumananga esize Yes, Lord. wathi uSawule okay tata ndiyakuva ke so uthini wathi lo tata mamela apha kulo msisi kuwo apha kule ndawo kunomuntu kaThixo ngoba ndingazi ukuba but kule ndawo kunomuntu kaThixo esufu ukuba besawuthetha ngezinsuku zanamhlanje besizawuthi kunomuntu kaThixo engangelizwe Yeah. besawuthi kunomuntu kaThixo emthatha besizawuthi kukho umuntu kaThixo kule ndawo uthi uSawule okay tata ndiyakuva even if siya kulo muntu kaThixo yintoni esizamnika yona Yes, yeah. kaloku isonka besisiphethe siphelile amanzi besiwasela nawo aphelile Yes, yeah. kaloku tata mna ndiyayazi into yokuba umntu akayi kokona umntu kaThixo angaphathanga nto Yeah. hayi bangathi yithethwa ndim ifunde Jesus. funde sesathe xa nimakhelwane siyavana Kuba isonka siphelile empahleni yethu. Akukho sipho singasisa kumuntu kaThixo. Into esinayo yintoni na? Waphinda umfana wamphendula uSawule wathi, naku kufumaneke esandleni sami isahlulo sesine seshekele yesilivere. Ndosinika umuntu kaThixo. funda kahle yini Jesus. Uyabona sihamba nje siyakumnika ntoni na umuntu kaThixo question kuba isonka siphelile empahleni yethu. kahle sizamnika ntoni umntu kaThixo sizamnika ntoni Nkosi umntu yami. kaThixo engathi uSawule uyayiqonda into yokuba xa uya kumntu kaThixo kumele kube khona into ephathayo mamela ukuthi why umuntu ufanele aphathe into xa esiza kumntu kaThixo why umuntu ufanele aphathe into xa esiza kumntu kaThixo funda sisive ukuba why umuntu ufanele aphathe into xa esiza kumntu kaThixo Kuba isonka siphelile empahleni yethu. right Akukho sipho singasisa kumuntu kaThixo. yeah Into esinayo yintoni na? yeah Saphinda isicaka samphendula uSawule sathi, naku kufumaneke esandleni sami isahlulo sesine seshekele yesilivere. Ndosinika umuntu kaThixo
asibonise indlela yethu. Umuntu kaThixo xa siza kuye siphethe into esandleni, yena usibonisa indlela yethu. Yeah. Lento yokubonisa indlela ithetha ukuba lo muntu kaThixo ukhanyisa izindlela zethu. Jesus. Hey, nithe into amagqirha ayibona le athi xa umuntu angabekanga nto phansi aziphumi Yam. kakuhle izindlela. Hallelujah. Ufike phaa igqirha likujonge lithule lithi nibuka nemehlweni lokulithi lawusuka lapho lihambishela ingoma yalo lithi niza lokulithi kuthiwa nikukutheni ethule angathethi nje salukani uzawuphakama omnye osebenza apha athi utata ndikubathulile nje kufanele nibeke into phansi bese nithi nikhuphe imali niyibeke phansi athi ukuthi aqhubeke ahamishe isho ukuthi lento niyibeke phansi le ayizukundithethisa akuhlali into phansi ezothi xa ihlala ndithethe. Yeah. Niphinde abuye lasisi athi xa engakathethi niloku nibeka nigalela nina pha ukhiphe 100 uyibeke kanti ubobeka i50 uthi 100 sethi 150 athi athi mnanisana mali kuthiwe anti kuthiwe makazi athi makazi akhuphe umakazi naye abeke athi nizayibeka idifike phaa kulaa nani ayifunayo. Uzawuthi aqala ke lapho athi athathe sasikhwama athi anijonge athi uthi umuntu omnye utata utshatha uzazelaphi esi utata uzazelaphi esi nina nicinga ukuba umuntu usuke nje ezulwini Oh, angumfundisi Jesus. siyayazi athi ayibambe athi anijonge azolunge uzawuza kamntana athi phindani nibeke isisi uzalokhu elijonga nje athi uze ubethwe luvalo ukuba inoba ikhona into ayibonayo apha kum inoba ikhona into ayibona apha kum athi awubeka engathi inobubomvana athi mama athi ye mama aphinde kwakhona athi 2 by 2 by 2 by 2 hayi
lingavuli liyahamba ixesha mina senginento ethi Nkosi yami usixelela nini uxelela nini kaloku ninxamile nina nilahlekelwe Suka mama athi uzibona kahle kahle bahlala bathi musixabisi behlala bathi uzawuthi asuka atshintshe iposition xa etshintshe iposition uzawuthi mangabe kunehiya or something uzayidonsa ayithi bathi bambe sisikhwama bathi adu ziqhaqhazela isandla yabona namhlanje sawuxelela izindaba zethu athi sondela mama asondela umama athi pheputha umama naye asondela athi athi izamakazi isa umakazi naye uzothile ngelo xesha kuyahlonishwa ungabona abantu besiqine lapha ezicaweni kuyahlonishwa ufumanisa umuntu useyinto elunge uza ngamadolo uzawuza ngamadolo apha kuthi kuyahanjwa nje kudaklazwe izamakazi ezomazi kuthiwa nawe phefumula athi umakazi athi izamntwana nawe kaloku sobonile uba wonke umuntu oyapha uza ngamadolo ama-2K musawayazi lento kuthiwa izamntwana i-2K liyaphakama kuthiwa akuthethwa kuthiwa uyalibona liyahloba liyathetha bazakudonsa umakazi kuthiwa yiwe uyaphefumula uthi uyawuphefumula nonke ithini ibekiwe phansi uyawugqiba apho ke abethe athi kuthi chwa isikhwama siwelele ziphume i-dry bones zimhlophe zitheqwa xa usukujongisise kahle xa ujongisisa kakuhle za dry bones ubona ukuba noma kungathi into ziyafana thambo lenja hayi noma kungathi into ziyafana thambo lekati elia uthi uyajonga elinye uyalibona inyawo lenkuku ibuyutwana luwomile lithe makwenze afane izinto hayi uthula ngelo xesha uvalo lokuthi gu kaloku isigodlo siyaqiniswa sokunemimoya yakho ungabona abantu basiqine lapha ezicaweni abaqini pha balunga ungabona abantu abanye abathwali abezicaweni xa besiya pha bayathwala ungabona abantu beza apha ezicaweni bahamba nje xa besiya pha bayamboza nala emahlombe abezicaweni bazizela nje kodwa bazizela nje udibane naye ehushuzela manje lo mntana kamakhe uthena simazi ngebhlukwe lo hayi kaloku andisho kubantwana bamtshini bayathwala
siye ecaweni. Hayi bensisho nje bazalana ndisho kakuphi. Uzawuthi la tata. Ekhona indaba xa ndithi ndiyajonga ndijongisisa athi ikhona into pha. Athi mama upunyana uthi usathi ompitata ndina athi mama ndithetha ngoba mbize ngegama. Uzabona ifamily yonke ibukana yodwa xa bejonga ngaphakathi bathi hayi uyabona wazi uzawubuza umuntu okudala wagoduka useJoburg okoko wahamba wagoduka eJoburg khangaphinda ajonge emva. Uzawubuza lo muntu athi akasimazi nathi kwakwakho wagoduka ayofuna umsebenzi eJoburg kodwa sivile kwathi ukuba aloko Soweto ntontoni. Athi mama namgqibele ehlala eSoweto. Athi niyazi uthuphi lo muntu. Athi niyakhumbula kwenzeke into so last year. Nithi ewe futhi akuthiwa ewe pha kuthiwa siyavuma kutheni ngifuna ukugqitha ngifuna ukudlula kule nto kuthi bendizenza umzekelo ndiyadlula bhuti siza mongcwele ngifuna ukudlula kule nto ngifuna ukuya kumessage ngifuna ukulahlelisela abantwana uNkulunkulu message kodwa nje ikhona into ethi athi unyana wakho mama wasweleka 2 years ago. Wabulawa ngabantu ebusuku babuya ezindaweni zobumbantu bambulala bamphonsa emfuleni 2 years ago. Nizawulila nizawuphuma nimucu apha ukuzwa ukuthi ubhuti akasekho. So nawe ndibuya kule ndawo asibuyeni. The reason why ethi uSaul xa siya kumuntu kaThixo sizamnika ntoni? Kaloku asiphethanga nto. Le nto yokuya kumuntu kaThixo uphethe into iqale eBhayibhelini. Zininzi izinto uSathane zempile apha ecaweni zapractice. Namhlanje abantu abaya kubo baphethe into ngabantu abasebenza ngezinto. Apha kuthi thina izikhonzi zikaThixo beza bangaphethe nto. Ngelo xesha ba expect ukuthi sibaxelele izindaba kodwa baphethanga nto. Athi uThixo ningezi endlini yami nilengise izandla. Omnye uzacinga uba utakutshabalala namhlanje ufuna imali. No, I'm teaching you the word. Le ndithetha iBhayibheli mntana mangu uyalazi iBhayibheli. uThixo ningezi endlini yami baphethanga nto. Ongaphangeli ongasebenzi ukuthi xa kube khona into ayiphathayo. Omnye into ayiphethe kungaba kuzoklina apha kunento ayiphethe osanayo. Omnye ongananto ongakaphangeli ukuma phaka eqongeni ahlabelele kungaba into ayiphethe ezanayo. Haleluya. Ayibo haleluya. Amen. Akusimali only ozanayo. Ngakaphangeli ngifuna umsebenzi. Qedwe kusindiswa. Ufuna umsebenzi desperate ufuna umsebenzi. What I used to do, I used to go to church ngifike kwintente enkulu intente epolice abenebele. Izitulo zasecela ukuthamba ndothenga iSunlight le iliquid. Thathi vascom.
ngestiluli ndiwashe izitulo zasecaweni zazipakwa sithi obrada zonke izitulo enizibona zasithula zonke ndizibeke ngo-1 mhlawumbe ndithi ngelanga I want to wash 20 zazikhawunte sometimes ndithi 40 sasibamba isitulo ndithathe ilokhuzane zazimhlophe ndizibashe ndizisule ndizibeke phansi zonke eziklini zibeke kwicala andiphangeli nje ndisindiswe ngomzana ngifuna umsebenzi but ndandenza something so that xa kunikelwa ecaweni kuthiwa abaphethe umnikelo wabo amazing ndiyazazi ngosandiphangeli andizupheka andizuza andinanto but deep down in my heart ndandithi Thixo eyami endiyiphethe esandleni ezi zitulo ezihlezi abantu ndisiwashile uThixo wade wafula umnyango wandisikelela ngomsebenzi. Hallelujah. Now listen as I'm closing. Ngaphambili kwaSirayeli umuntu xa ayakubuza kuThixo ubesithi hamba siye kwimboni ngokuba onguprofeti namhla bekusithiwa yimboni ngenxa engaphambili wathi uSawule kwisicaka eso lihle ilizwi lakho hamba siye then lo muntu uzanixelela ukuba ingxaki ibe lapha nalapha. Ithi ke iBhayibhile loyo muntu bebizwa ngokuthi umboni ngesizulu ngesixhosa kuthiwa yimboni. Yimboni. Yeah, yimboni nje umboni ngesilungu kuthiwa is a seer. Anyway, a seer. Ngenye imini uzofundisa the difference between a prophet and a seer. Jesus. Abafana thina sibathathisa abafaka ucategory one. A seer and a prophet are two different people. A seer and a prophet zithi into zabo azifani kodwa zifani. Jesus. Ndithetha ngayo ngenye imini. Namhlanje I want to close as I'm closing bambani bazalwane. Uthi ke uSawule okay uthi lo mtata uhamba noSawule uthi mina ndiphethe okunye okweshekeli sawufika simnike la muntu kaThixo asixeleze indawo. USawule musuthe sizawuthini ubuya kumuntu kaThixo singaphathanga nto. Amen. Uthi ke lo tata kukhona endiphethe ifoshini sawufike simnike umuntu kaThixo asixeleze. Nyani uthi ke uSawule lihle ke tata izwi lakho xa kunjalo banyuka bangena ngasemzini Bahamba baya kulomzi apho umuntu kaThixo wayekhona. Bathi benyuka eqhineni lomzi yeah baqubisana nomthinjana yeah uphuma usiya kukha amanzi. oh Thixo Bathi kuwo ikhona apha imboni. Wabaphendula wathi ikho yimasisi badibana nantoni nomthinjana tata. badibana nomthinjana ntoni umthinjana ndo thimba labantu ngabantwana ngamantombazana amancinci yabadibana namantombazana amancinci ya Uphuma usiya kukha amanzi bathi kuwo ikhona apha imboni. Wabaphendula wathi wathi ikho nanso phambi kwenu khawulezani ngoku ya kuba ifike namhlanje kulomzi ngokuba abantu banombingelelo namhla esigangeni. oh Thixo Xa ningena kulomzi noyifumana ingekenyuki iye kudla esigangeni ya kuba abayi kudla abantu ingekafiki ngokuba usikelelwa yiyo umbingeleli baze emveni koko abamenyiweyo nyukani ngoku ngokuba noyifumana Jesus noyifumana bazalwane nyukani ngoku wonke umuntu anganyuka manje asixesha lokwehla
nyukani kuwo uSawule lesicaka hamba naso badibana namantombazana isicaka sithe kuSawule kukho umuntu kaThixo lapha bangena xa benyuka umzi bathi bangakangeni kakhulu namantombazana bafika amantombazane bathi uphi umzi womboni apha athi amantombazane nawu ngenhla athi amantombazane khawulezani. Why? Because namhlanje lusuku olukhulu umuntu kaThixo uyanyuka uya entabeni uya kuyoshisela uThixo umnikelo wokushiswa athi amantombazane khawulezani. Yandihlupha lento yalabantwana bathi khawulezani kaloku lusuku olukhulu namhlanje and I was so sure ukuba xa besithi kwabotata khawulezani nabo bazawukhawuleza bakha amanzi babuye babeke ibhakede banyuke. Kodwa xa ndifunda iBhayibhile andiyifumani into ethi nalabantwana banyuka nabo. Jesus. Yandihlupha ke into bantu abakhomba indlela kodwa bona bangafiki. Jesus. Liphelile ixesha lokuba yi-signboard ekhomba ukuba iPortland Jones ikwelica kodwa yona imile uyigqitha wena uya eSt John's ubuye okoko imile ikhombile ukuba iPortland Jones kwelica. Bakhona abantu abanjalo abalula ukukhomba kodwa bona bangaye Jesus kodwa bayabaxelela abantu ngomcimbi kodwa bona bayi emcimbini. uThixo kwakade akashintshi izinto uvuka amantombazana azawuthi umcimbi welica. Hallelujah. Nathi sibheka khona kwakade uThixo akasivusela amabandla akasivusela befundisi in the name of Jesus. Kodwa bona bemendawo egama likaJesu kuyuwale zonke aziyele akuthiwane zonke azibhekele thina bathathu othimelwane ungabi libhodi elikhomba indlela ungabi signboard kodwa fika ukhabantu abakhomba indlela kodwa bangafiki. Yes Lord, in the name of Jesus. Hey Jesus. Jesus. Benyuka ke baya kulo mzi. Bakubona ukuba bayangena kulo mzi. Nanko uSamuel ephuma equbisana nabo eza kunyuka aye esigangeni. Uzawunyuka umuntu kaThixo aye esigangeni. Xa uzumelwana usaleleni kunyukwa. Usaleleni kunyukwa. Salele ntoni kunyukwa. Biwa sigangeni. Jesus. Kaloku uYehova wayeyichilela indlebe kaSamuel ngosuku olungaphambi kokuza kukaSawule. Jesus. Jesus. Uzaba ngumuntu ozophatha abantu bami. Yo. uThixo uthetha ngomuntu ongekho apho umletha umprofeti uthi lo uzofika ngomso. Jesus. Uzundithambisele yena. Jesus. Ayingomuntu nje. Nkosi. Unento endibekile lapha kuye. Hallelujah.
nifike khona. Yeah. Bathi tata Nkosi yami uthi aningakhathazeki. Uthi wena asihambe siye esigangeni. Sinyuka intaba. Why ekhomba uSaul? Because last night uThixo revealed uSaul. What does it mean? Banyuka. Ngicela ukuyivala. Hallelujah. Banyuka. Bafika. Bahlala etafuleni. And phakwa kune list ye VVI what nezi VV what. Aba bayithube bangekho kwi-list. Jesus. Kodwa bazifumana nabo sebahlele emcimbini omkhulu. Nkosi yami. Bahlele nomuntu kaThixo, bahlele nomprofeti. Jesus. Kodwa bebangekho elistini. Nkosi yami. I prophesy in the name of Jesus. Jesus. Bafake nebodwa abantu. Bafaka nabodwa bazamana. Benzelani favors. Wasala mdas. Kodwa namhlanje I prophesy. You are not counted, you are not in the list. But I'm here to prophesy. Your name shall be mentioned. Because your name shall be counted amongst the names that are going to be called. Hallelujah. Your name will be called. Jesus. In the name of Jesus. I am counting umuntu abanye bapalisayala. Yes, Kodwa Lord. uSawula kapalisa. In the name of Jesus. Akasipalisa. Kodwa Jesus. bafumaneka In the name of bahleze etafuleni. Ningene kanjani Sawule? Uthixo uletha ubuso bethu phambi komprofeti. Uthixo uveze ubuso bethu. I prophesy uThixo akaveze ubuso kulo muntu oqashayo, aveze ubuso bakho kulo muntu enzisa ama-interviews. Athi lo muntu hayi man, ndikade akubona ndikwazelaphi. Uthi tata ndikwazi. Athi ndiyakwazi wena, ndikade akubona somewhere. Kanti uThixo ubekulethe phambi kwakhe. I prophesy in the name of Jesus. The devil is a liar. Every doors that are closed in the name of Jesus. I prophesy new doors. Iminyango emisha iyavuleka. Everybody pray. Tandaza. Yes, Rapasaya, Ramandosika, Rika Papa, Rika Posika, Lepepepepe, Rika Papa, Yoteke Mosane, Rumando Sukapa, Rukupa Sukapaya, Yalamama Mosaya. Power! Asunisimo! Fulminyango Tima! Usanamamamando Sekeye! Sekatali Baba! Rapasanda!
Asiphinde kwakhona bazalwane simqhubeleni kakhulu isandla. Oh, glory to Jesus. Qhwaba isandla esikhulu kulelo Thixo. Asiphinde simqhubele isandla esikhulu. Oh Jesus. Cela wonke umuntu Oh, Jesus. ngifuna ukubeka abantu izandla. Release amandla, release inkomathixo. Egameni lenkosi yethu Yesu, wonke umuntu akeze phambili, cele i-ushers. Abazalwane basibekisa. Oh, thank you, Jesus. You are my king. Wonke umuntu akeze, wonke umuntu akeze, wonke umuntu akeze, wonke umuntu akeze, wonke umuntu akeze. You are everything Mighty to me. Jesus. Oh, El Shaddai. mighty Jesus. Kasimqhubele isandla esikhulu bazalwane. Oh Jesus. Bawethu ogcwele, Thixo wethu onamandla. Sendiyobeka isandla Thixo phezu Oh kwabantu Jesus. Jesus. bawethu ogcwele ndiyathandaza egameni likaYesu. Oh Jesus. Wonke ndiyomthinta ngesandla Thixo yenza into Jesus. wakhe ngegama lenkosi Yesu. Oh Jesus. Father, in the name of Jesus, I speak your grace, your mercy, and your favor upon their lives. Jesus. In Jesus' mighty name. Qhwabela isandla esikhulu egameni lenkosi. Jesus. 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 You Jesus. are Jesus. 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 Fire. Jesus. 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 You are my king and my Jesus. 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 El Shaddai, El Shaddai. You are my king. Jesus. Let's sing the thing. Jesus. Let's sing the man. Jesus. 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 You are everything to me. Jesus. El Jesus. Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my king and my friend. You are everything to me. El Jesus. Hallelujah, Sunday school. Siyabulela kakhulu bazakhe asiphinde futhi simqhwabele isandla esikhulu uThixo wethu. Oh, Nkosi yami Thixo. Oh, hallelujah.
kukho into endiyivayo apha eMthatha kaniqhobele uyesu isandla esikhulu. Siyabulela kakhulu bazalwane. Konzo yethu iservice ethi sifinyelele emaphethelweni. Kubo bonke abasibukela emakhaya, bonke abazothola le video. You are so blessed by this message. Child of God, please do yourself a favor by giving your seed, by sowing that seed. Man of God, pray for me. I need to tap into that anointing. Baba, naimbe uyami ngiyayitshala. Ngicela Baba emkhulekweni wakho ulimenshine igama lami. uNkulunkulu womusa anibusise egameni lenkosi yethu Jesu. Ngakhohlwa this coming Friday siseGoli lapha eWenberg, the night of extraordinary miracles. Sizobe silapho next week Saturday 29 30 sizobe seWenberg again, Ebenezer service. Thixo uhambe nathi kwaze kuba lapho. Please share the message, give this message to someone, encourage someone kulezi nsuku ohamba laphansi izinto zakhe, but mkhuthaze nje ukuthi ngicela umamele nayi imessage. uNkulunkulu womusa anibusise egameni lenkosi uJesu. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Kasiqhubele uThixo isandla esikhulu egameni lenkosi.